Assalamu alaikum, añár nam óilde Ayub, onára sódde channel ibá SM People Ayub. Te aijjar video zade beci interesting óibo de video, beci onárattú useful óibo de híndilla video, hondilla héen goille, hondilla interesting óibo héen goille video aijja. Aijjar video mazé zade onára ze app or review goijjum, e app zade beci kimoti app, e app or zoriya zade beci maincé ham ókkol gore. Hondilla ham ókkol gore héen goille, app ibár zoriya zade, app ibár modot loi zade, office or mazé beca beci maincé dhoilla dhoilla document ókkol bana, dhoilla dhoilla hagos pattar ókkol bana, dhoilla dhoilla héndilla bout ciz ókkol bana, zin niki app inor modot or zoriya bana za. Te aijjar video mazé héndilla uggwá app or review goijjum onáráre, onára aijjar video zodi ahari foijjonto sódde óite gile, onára yó héndilla hono computer sára, hono laptop sára, onára mobile or mazé yó onára app ibá estemal gorí dhoilla dhoilla ham ókkol gorí faribá. Zendilla niki añára page ókkol leki, zendilla añára héndilla hagos pattar letter ókkol, bout dhoilla ciz ókkol leki, toi app inor modot or zoriya leka zade beggín. Toi aijjar video mazé mani onáráre no computer mazé daháiyum, no laptop mazé daháiyum. Añí onáráre zendilla niki Android phone asé, Android phone or mazé onáráre keéngorí app ibá estemal gorí de híyan particularly onáráre buzábolla buli kucíc goijjum, onára e video ahari foijjonto saiba. Ehón time mazé mobile ot goríbolla buli kucíc goijjum, zin niki computer mazé asé, mobile or mazé asé. Te hé hísabe ekkana gorí exchange mikká de hondilla goille, zin niki computer mazé gora za, asanor sáte gorí fare, zin niki mobile or mazé gore ekkana gorí muckil ó, muckil ó mani tuwa fore eddur. Computer mazé bodda gorí dahá za, añára mobile mazé gura gorí dahá za, eddur luwa. Te hé hísabe onára cúndor gorí diyan dóri ore, añí zeén gorí dahá dir onára héen gorí saiba, toi onára nize baze page ottór leki faribá, onára page ottór leki bade onára yóna hañsé maille mari faribá, osubida nai. Buli onára video skip no gorí saiba saile. Kiyólla héen goille, onára zodi video skip gorí sódde óite gile, yíantu saiba, ekkana tuli diba. Te héndilla gorí óite gile onára buzí no faribá. Kiyólla héen goille, app ibár mazé beci cúñço cúñço ham, iín sáde onára ekkán gola félai de óite gile onára ham no óibo. Hé hísabe añí onáráre yó mani fura kucíc goijjum, onáráre buzáibolla buli, onára yó skip no gorí video ahari foijjonto saiba. Incállah onára yó nize baze, aijja video sai bade nize baze page ottór leki faribá, onára mobile or mazé. Te app ibár nam óilde MS Word. MS Word óilde ibá uggwá óilde Microsoft or app. Zibá niki mani añí onára hoóide héndilla office or mazé estemal gorí de, office or ham gorí de app. Office or mazé híba ham gorí de no, híbar modot loi maincé ham gorí de, buzó né? Te híinor modot loi, Microsoft app inor modot loi maincé ham gorí de. Te aijja mobile or mazé añára Microsoft inor modot loi keéngorí ham goijjum, añára mobile or mazé añára nize baze keéngorí letter ókkol lekiyum, I mean, onára ende page ókkol keéngorí lekibá, héndilla dhoilla bodhoilla ciz ókkol, ciz bisói giyói, iín keéngorí lekibá, aijja video sódde óite gile onára cíki faribá incállah. Ei agottú onáráre app ibá kúli dahái, keéngorí estemal gorí de híyan. Te onára MS Word ibá Play Store mazé zaiyóre, onára MS Word lekódde óite gile MS Word ibá cúruttu aibá. Ossé onára ere no fódde óite gile link sáde añár lama video description mazé diyum, híntu zaiyóre onára download goríba. Download gorí bade MS Word ibá onára yían mazé kúliba. I mean Microsoft Word ibá onára kúliba. Download gorí bade kúliba, duwa noóile download no goitte no kúlibo. Toi yían mazé allow mage dórile allow gorí diba. Zeétté onára ibá kúliba, héette sáde onárattú yían mazé sign up goitte óibo, yáto abar sign in goitte óibo. Zendilla niki sign up, sign in onára goilleyó faror, no goilleyó faror. Te onárattú goitte mone hoódde óite gile gorí faribá, ossé goitte mone no hoódde óite gile yían mazé lamattún sign in letter ade yían mazé sibi diba. Sign in letter mazé sibi dile mokor onára direct Microsoft ibá mazé goli faribá, yían mazé onára Microsoft ibá ye ek mac free dibo buli hoór. Te yían onára skip gorí zaiba goi. Skip gorí zai bade yó onára yían mazé kúlodde óite gile onáráre abar yían mazé sign up goitte hoór, I mean sign in goitte hoór. Toi onára goilleyó faribá, no goilleyó yían mazé next sibi diba, next sibi diba de onára abar goríba diri, yían mazé añí close gorí diba. Toi kúli bade sáde onára uttún yían mazé plus uggwá hoóde plus mazé sibiba, plus mazé sibodde óite gile onára yían mazé MS Word or mazé zeddún niki mani ki hoó, onára ere bodhila giyá ókkol di raikká, iínoré onára edit gorí banai faribá endilla loi. Toi ehón añáráttu noya bana foredde óite gile añára yíanor mazé blank document adi yíanor mazé añára sibiyum. Zeéte añára blank document or mazé sibiyum, héete sáte añára muúntu endilla gorí aibó. Toi yíanor mazé ottún sáte duwa eggúa A dekór, ar eggúa mani mobile or giya dekór, ottú dekór niya. Toi onára iín diyan di saiba. Onára ibá mazé endilla nái de dekódde óite gile, ibá onára mani computer mazé endilla dahá zar héndilla zaibo diya. Ossé onára ibá mazé endilla asé diya dekódde óite gile mobile or giya asé ibá mazé. Toi onára mani eçé, ki hoó, onára mobile or mazé endilla zettór dahá zar hettór gorí dahá zaibo diya, buzó né? Ere eggúa A dekór diya, Er ibá mani ki hoilé, onoráttu honó ekkán document iyór mazé asé de óite gile document híyan onorá click gorí, onorá e mas ibáre sáde, onorá document híyan aró edit gorí faribá. For example, onoráttu agor document endilla edit gorá foré hoilé document híyan onorá iyánor mazé sibiyóre, sibót óite gile onorá iyánor mazé board illa leká ókkol aibó, document híyan mazé endilla endilla leká accíl, héndilla héndilla iyánor mazé aibó, híyanor sáde onorá e mas ibáre sáde onorá híyanore edit gorí faribá. Te ehón time mazé añáráttu noya bana foré de óite gile endilla blank zaga asé, blank zaga iyánor mazé añára noya ekkán document añára create gorí faijjum. I mean, añára document ekkán banai faribá. Te onoráttu ze kessú leká foré, kessú lekí banai faribá. Onó osubida nai, onoráttu zendilla lekí to banor endilla lekí faribá, zendilla document banai to héndilla, buzó né? Te lekí bade sáde ek lombor main hotá ki hoilé, onorá iyánor mazé alamáttu dekó de ki hoilé, BIU in board illa dekó, zin niki ódde PC mazé, computer mazé dahá zaibo. Te onorá iyánor mazé esatolla endilla gorí onorá leikkó, job buli leikkó, iyánor mazé jokin buli leikkó. Te lekí bade sáde iyán mazé diyan lofzó iyá. Te onoráttu zade honó ekkán lofzó zade onoráttu, ki hoó, highlight diya foré de óite gile onorá lofzó iyánor engori sibiyóre, onorá lofzó iyán ettór gorí, mani lofzó ziyánor highlight dito mone héndilla gorí diyóre ba onorá iyán mazé B mas ibá de óite gile iyán mani hondilla óibo hoilé highlight ói zaibo, híyan boddo ói zaibo leká zendilla niki onorá dekór. Hoilé añí ekkán iyán mazé face create goijjum, I mean, añí ekkán iyán mazé face banaiyum, zendilla niki maincór face, híyanore copy gorí bade sáde iyánor mazé paste goijjum, paste gorí bade kengori banaiyum, iyán sáde onorá daháiyum duwa. Te face or leká iyánor sáde añí lama description mazé di raikkum, héntu zaiyóre onorá face or leká híyan copy goríba. Te onorá leká híyanore copy gorí bade sáde onorá iyánor mazé paste goríba. Paste goródde óite gile onorá zin niki leká deikkó hín sáde iyánor mazé endilla gorí aibiya. Iyánor mazé onorá mobile side ottún endilla gorí loiba. Zin niki onorá iyán mazé diyan paste ói giyói. Te diyan paste óna ekkán page or mazé no. Ekkán page sáde diyan page or mazé no. Hé hísabe añáráttu leká hín beggín ekkán page or mazé gola foribó. Ekkán page or mazé añáráttu leká hín beggín gola thík añáráttu ki gora foribó hoilé, onorá leká hínore beggínore engori uggwá sibiba. Engori sibót de óite gile iyánor mazé select all asé, select all or mazé sibi diba. Select all or mazé sibi dile mokkor añára iyánor mazé computer mazé gorí de óite gile iyánor mazé añárattún zin niki huruf asé hínore gura gorí diya foribó. Hín sáde añára mobile, computer ek kunar mazé fawa. Kuna to no, maza maza gorí fa, zetará niki estemal goré tará hoi faribó. Te zetará no zane tarare zanai duwa. Te onorá inore leká inore kengori paste goríba hoilé, onorá iyánor mazé lamattún or mikká goti radi ibá mazé sibiba. Ibá mazé sibót de óite gile onorá iyánor mazé dekíba de ki hoilé 11. Zin niki abbo ottú dekó diye phone or size ibá 11 dekór. Te ibá mazé ebbar sibi diba. Ibá mazé ebbar sibi dódde óite gile onorá phone ibá lari di fariba, onorá añctor mazé diba. Añctor mazé dódde óite gile onorá leká hín beggín sáde page eggúar mazé ói zaibo. Zeto mazé añára añctor mazé di, eto onorá só. Te ere cúñça de direct añctor, añctor tún aró cúñça naiba, buzó né? Te onorá iyánor mazé giya gorí sai fariba, engori zoom in gorí, zoom out gorí, sorry. Zoom out gorí sódde óite gile onorá leká hín beggín sáde page eggúar mazé aigiyói, cúndor gorí aigiyói. Te onorá arekkán hotá cúndor diyan gorí fúinno, iyán sáde ar zonor face, iyánor mazé añárattún edit gora foribó duwa. Te iyán sáde añárattún edit gorí sáde iyán zere niki onorá iyánor mazé dekó de ki hoilé, añí iyánor mazé lekí di rakí, mani onorá buzíbolla buli, onorá edit gorí faribólla buli, iyánor mazé IM diba de, añí sorry, M no di, M no dile añí iyánor mazé M eggúa banai di. Toi onorá iyánor mazé lekíbar somot IM diba de, onorár nam añí ere lekí di ki, your name here. Toi onorá your name here sáde onorá iyánor mazé haçi felaiba. Sorry, engori haçi felaiba, haçi felai bade onorár ze nam asé, hé nam onorá lekí diba, onorár bafor nam só. Toi bade iyanore onorá leká iyanore sátolla añí iyanor mazé Ayub lekí, Ayub lekí bade añí iyanore, añáttun iyanore highlight banai diya foddé gile, añí iyanor mazé endilla gorí di rakí, onorá dekór. Te iyanor mazé B mazé sibi dódde gile añár nam iyan highlight, mani bodda mikká leká, huruf bodda mikká ói giyói, buzó né? Te yar bade onorá lamar mazé aró arekkán onoráttu exchange gora foribó ki hoilé, onorár lamar mazé zin niki detail asé, onorár nam, onorár individual number ar onorár phone number. Ere añí 00 di rakí, 00 hín haçi felai bade onorá yó exchange gorí fariba, osubida nai. Onorá hínore haçi felai bade, híyanor mazé sibiyóre onorá engori haçi felaiba. Haçi felai bade onorár ze lombor, hé lombor tuliba, onorár ze nam, hé nam tuliba, onorár card or individual number zendilla asé, héndilla onorá tuliba. Toi ottún onorá card or, onorár nam di bade, onorár card or iyar mazé leká asé de ki hoilé, hoddúr giyé hoilé, iyanor mazé UNHCR, UNHCR ID asé de iyanor mazé, onorá iyanor mazé 30 gua dekón niya, 30 foijjonto onorá haçi fariba. Zin niki dot, dot, dot asé, iín sáde onorá haçi felaiba, haçi felai bade onorá UN number ó onorá di fariba. Toi di bade sáde onorá iyan edit ói zaiboi. Toi yar hotá cíde ki hoilé, iyanor kengori házaiba, iyanor mazé kengori onorá fura zanilo, onoráttu mumikká héndilla ham gorá foré héngoli ofisor mazé yó, yátoba onoráttu héndilla nize baze ham gorór héngoli yó, onoráttu zorurot foribó, fura zanilo. Onorá mobailor mazé zanilo dóite gile, onorá héndilla kompiutar mazé, PC mazé zaile onoráttu asan ói zaibó, buzóne? Toi onorá yiánor mazé bout dilla ciz ókkol dekór, iín sáde, yián mazé oi mikká goti rati mazé sibó dóite gile, onorá direct yiánor mazé onorá highlight, font style, font color, bout dilla ciz ókkol faiba, ziín niki onorá honó ekká ham goríbar somot maincóttu, hár uggwá maincóttu zorurot. Ziín niki inor ham goré taráttu. Toi sáde onorá zanilo cúndor gorí. Toi yiánor mazé añára lekár style, abbe ziín asé añára yián mazé ziín lage hín añára yián mazé fai, ziín lage kompiutar mazé, PC mazé fai. Toi ibá mobailor version, ubá kompiutar version. Hétolla ibá kena gorí access hondilla goile ekkini gorí beci no. Toi onoráttu mani buzi fariba, zate edilla sense, edilla process. Toi kompiutar mazé zendilla héndilla, eri héndilla. Ekkena gorí baha foró dura. Toi yar bade onorá ki goríba goile, yar mazé ibá óilde lekár sense, leka onoráttu bodda gorí, bodda onorá ere zettór mone ettór gorí fariba leka, lekin leka bodda gorí dóite gile onoráttu page beci boni zaibo. Toi añáráttu lekai beci, añáráttu page, ekkán page mazé leka beggín gola foró dóite gile añára ibár zoriya gorí fariba. Ere size, last hodún goile 8, 8 mazé gorí, 8 ttún cúru size ar nai. Toi hétolla iín loi mani maincé ham hotro gorí fare, toi onorá cúndor cúndor gorí. Toi yar bade onorá zodi yiánor mazé inor mazé sibó dóite gile onorá ziín niki leka asé hín sáde model ói zaibo, zendilla niki ek zai bade dui zai bade bout dilla ciz ókkol gorí fariba, ziín niki háza maincóttu lage iín ói zaibo, buzóne? Toi yar bade onorá inor mazé sibó dóite gile onorá ze leka mazé haille nitor hén, hé leka mazé onorá B sibó dóite gile zendilla niki sibi dóri bade onorá endilla gorí diba. Toi endilla gorí diba de onorá B mazé sibó dóite gile onorá ziyánore sibi dóri diyo, híyan sáde haille boni zaibo, buzóne? Toi yar bade aró ki goile onoráttu iyéde, photo gola foré goile, photo add gora foré goile, photo add gorí fariba. Toi onorá yiánor ottu tinnúa inor mani buzai dilam. Onorá photo kengori add goriba goile, onorá yar mazé tinnúa dot asé, ibá mazé sibó dóite gile, yiánor mazé home buli hoggwá dekiba. Home mazé sibó dóite gile, yiánor mazé onorá insert mazé sibó dóite gile, onorá yar mazé lamattún picture buli hoggwá giya dekiba. Ibá mazé sibó dóite gile, onorá yar mazé photo add gori fariba. Onoráttu ze photo add goitte mone hoór, UN card ók, yátoba onoráttu dusara onorá ya photo ók, onorá add gori fariba. Toi add gori bade onorá hédi onorá adjust gori fariba, onorá torika, onorár mon চাইলে. Lekin kompiutar mazé híyan no fare, kompiutar mazé fare, lekin mobail loi kompiutar lekkán gorí forok yiánor zoriya. Ziyán niki photo add gorí yiánor zoriya. Toi kompiutar mazé position asé, ar ere mobail mazé position nai dur, buzóne? Toi yar bade onorá ki goile, yar bade onorá odo home mazé sibó dóite gile yiánor mazé layout asé, review asé, view asé, home asé, bout dilla asé, ar draw asé. Toi onorá layout mazé sibó dóite gile onorá ze file niki banaiyo, ze document niki banaiyo, document híyan sáde onorá hon size ore banaiyo, yián sáde onorá intú adjust gorí fariba. Size mazé sibó sáde onorá A4, A3, bout dilla size ókkol asé, intú sáde onorá change gorí fariba, onorá kuac loi. Ya, ki goijjum goile, añára de document banai fari, añára page añára banai fari, yiánore añára kengori print goijjum, ar kengori añára yiánore estemal goijjum, añára kengori ar zonore foóñsaiyum. Hotá yián asé. Toi onorá cúruttu zaiba, ibá mikká lamai diba, lamai dinor tor yar mazé dile gori diba. Toi diba de sáde onorá eçagottún ottún tinnúa notta asé, tinnúa notta ibá mazé sibiba. Tinnúa notta mazé sibile mokkor onorá share button asé, share button mazé sibiyóre sáde onorá direct yar mazé WhatsApp mani zare foóñsaite hoó, tare foóñsai fariba, te asanor sáte edit gorí faribo. Ossé onorá share as PDF marot dóite gile onorá ziyán niki háza félaiyo, híyan sáde PDF foóñsaiyo, híyanor mazé edit goitte muckil. Te hétolla buli añára honó ekká ham goillé, añára honó ekká page likíle maincé añárare PDF kiyólla foóñsa, añára híyanore access gorí no fare manu. Te buzó né híyan, mani demakot luwa foribó onorattún. Te híyan bade sáde onora save goittó sódde gile, yián mazé save button mazé sibódde gile, onora document híyan onora mobile or mazé save ói zaibói goi, onora file or mazé save ói zaibói goi, onora document. Zeén niki tuai no fódde gile, onora mobile file asé, file or mazé sódde gile, onora zeén niki document asé, folder, híba mazé sódde gile document yián onora faiba. Te onora save goródde gile. Te híyan bade onorattún endilla PDF, endilla, sorry, onorattún endilla pen drive or mazé onorattún save goittó mone hoódde gile, onora save as sibiyor sáte onora pen drive or mazé yó onora save gorí fariba, osubida nai. Híyan bade onorattún print goittó mone hoódde gile, onorattún habos niyalaitó mone hoódde gile, onora print or mazé sibiyor yó onora habos, híyanor habos niyalai fariba. Yián mazé añárattú printer nai, añárattú habos kiyá niyala fore, onora yián mazé dekó, zendilla niki añí file banai, héndilla yián mazé aiccé, te endilla gorí añára print gorí dótte gile habos yián endilla gorí nilibó de, zendilla niki page asé endilla. Te híyan bade onora yiánore onora mobile or mazé, WhatsApp or mazé share goittó sódde gile onora share as PDF asé, share as PDF mazé sibiba, share as PDF mazé sibódde gile onora híyan direct onora WhatsApp or mazé onora share gorí faribá. Te acá gorí onora beggúne buzí faijjó, MS Word ibá keéngorí estemal goré dé ar keéngorí onora page wagera lekíba dé. Ibá añáttu review goríbolla mon no accíl, toi bicí bái ende endilla fusár gorór zoriya, toi bicí bái ende añáre fusár goré page keéngorí leké folana dosana inor zoriya sáte ibá review gorá giyé. Te acá gorí onora beggúne buzí faijjó, onora beggúnottu gom lagé. Ar onora zodi buzí no faro dé óite gile comment gorí hoiyó, toi onora app ibá estemal gorí no zano dé óite gile, no buzó dé óite gile, onora híya comment gorí hoi faribá. Añí incállah onora ar uggwá video loi onora yián zanai diyum. Toi Microsoft aró dhoilla bodhoilla Microsoft uggwá zendilla niki Excel asé, PDF, bodhilla Microsoft uggwá asé. Inor video onora sóo dé óite gile banaibolla buli kucíc goijjum. Onora video gom lagile like goríba, share goríba. Hás gorí aijja video óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.